Kita mo dito eh, parang likod na to eh. Madalas. Wanted daw kayo mag-grad. No! Kiss me na lang lagi. Dali na. Dili ko lagi kumuntos o bata ko. Wala. Bata pa daw. Eh, bakit ako nagbigo kung bata pa ako, ha? Good night, kiss ball. Sama na ay. Good night, kiss, guys. Duman ako. Guys, ang baga ni kiss me dala ko. Itong kiss me na itong daribala na lalaki, ha? Yung lalaking kiss me dito, oo. Yung kiss me na, yung darigon. Anong taon ka na? Yung ano, yung dito, oh, yung kiss me dito. BSOA. BSOA. Sorry po. Ay. Natulog na lagi ko pag may kiss me ba. Kiss me. Kiss me ba? Kiss me ba? Hello, Birdman. Shally. Chow, chow. Chow, chow. GBL, chow, chow. Okay na ako nito eh. Hindi tayo matutulog na walang kiss. Charot. Bison? Science in? BSOA. It's a Bachelor of Science in Office Administration. It's a Bachelor of Science in Office Administration. So that's why I'm so very okay. Because my course is OA. BSOA. Yeah, BSOA. BSOA. It's OA. Yeah, because I'm OA. No. Sangria. Excuse me. Tin, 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 tin. Tin, tin. What? Hindi, no. Secret. Nakita ko nga itong ID namin, di ba? Ano man yung NDMU? At wala tayong pera sa NDMU, be. My gosh. Mahirap lang tayo. Importante, makaano tayo ba? Makagraduate. Importante is mahalaga. Tulog na pa. Monday, makikita mo yung ano, yung ID holder ko.
Economy, kaya po si Joanna pa. Miss Joanna. Ayun. Hindi pa ba ano ko dito? Ano ba yun? Ang sakit. Parang ano siya, nag-violet, nag-red. Nag-red siya. Dito konti lang, dito nag-red talaga siya. Practice. Yes, yeah. Dapat, ano man din. Naend ako. Na-end na ako, guys. Ay, Beru. Beru, good evening. Can I have your attention, cutie? Attention. Thank you so much. Ay, thank you. Ano na siya, this one. 3 hours na. Eighteen ka na? What do you think? What do you think? Bakit red ka birthday mo? Taga saan kayo? Taga South Cotabato. Thank you, Gilang. Matulog na ako. I'm gonna sleep now, guys. No one can drop the kiss me because I'm gonna sleep now. May pagkikita-kita natilo kang puso-tuwa naman. Buti hindi ka nag-ano, heart attack. Tumitibok ang puso mo. Buti hindi ka ano. Same colors beside. Ilongga ka. Yes. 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 Of course. I'm Ilongga. I'm Miss Tisa. Sparkle. Thank you, GPL. GLB.